Moi drodzy, kontynuacja misji z sezonu drugiego już 26 listopada, dlatego wbijajcie na moją grupę Kociaki Luchusia, tam dowiecie się, gdzie będziecie mogli zobaczyć odcinek 7. A dzisiaj zapraszam na omówienie odcinka 3 pod tytułem Prime Queen, bo jest coś dla fanów Lady Noir. Zapraszam do oglądania. Odcinek 3 pod tytułem Prime Queen rozpoczyna się bardzo fajną zapowiedzią ze strony Nadii, która zaprasza wszystkich tego wieczoru na pierwszą edycję programu Twarzą w Twarz, w którym będziecie mogli wraz z Nadią porozmawiać razem z Biedronką i Czarnym Kotem. I jak sama zapewnia, dzisiaj odkryjemy najgorętsze newsy naszych bohaterów. W sumie ciekawe, kiedy mnie zaproszą na jakiś wywiad do telewizji. No, czekam na zaproszenie, drzwi otwarte, jakby coś, ale mniejsza, wracamy do tematu. Jak zapewne każdy jest tą informacją podekscytowany, bo wiecie, gorące newsy o Biedronce, gdzie nawet Marinette jest tym zachwycona, godzinny program poświęcony jej i Czarnemu Kotu. No nie każde, inne zdanie Matyki oczywiście patrząc na jej twarz. Marinette, ty jesteś super bohaterką, a nie super gwiazdą. Tak, Tyki już myśli, że Marinette wszystko wypapla w telewizji, a trzeba być ostrożnym i trzymać wszystko w tajemnicy, a tym bardziej przed władcą ciem, bo kto wie, może tego wieczoru Gabrielowi będzie się nudzić, to sobie włączy chłopak telewizję i będzie oglądał wywiad. Zapamiętacie moje słowa jeszcze, moi drodzy, ale okej. Wracając, Marinette wspomina tylko o tym, że przyjęła propozycję wywiadu tylko po to, żeby zapewnić Paryżan, że wraz z Kotem zrobią wszystko, żeby ich ochronić. Jak się okazało, wywiad z naszymi bohaterami jest już dzisiaj, a kto o nim zapomniał? No, kto zgadnie, dostanie cukierka. No, czekam. Nikt nie zgadł, no trudno, Mirchuś dostanie. Marinette zapomniała, że dzisiaj ma stawić się u Nadii, a co gorsza, dzisiaj moja Mari opiekuje się Maną, no bo kto zostanie z małą psotnicą, gdzie jej mama w tym czasie odkrywa gorące newsy bohaterów? No właśnie, dlatego to jest odpowiednia chwila, moi drodzy, aby wybrać opcję telefon do przyjaciela. Alia. No i jak się domyślacie, Marinette uwinęła się po cichaczu, Alia biedna została z Manon w domu. Takie życie. Przechodząc do studia telewizyjnego, Nadia dostała najlepszy czas antenowy, w którym ma przedstawić najlepsze newsy. Jeśli tego nie zrobi, wyleci i straci tę robotę, a Ellen, reżyserka programu, nie mogła sobie pozwolić, żeby oglądalność im spadła. Punktualny oczywiście mój wróg, czyli Czarny Kot, który, jak sam wspomniał, przed tylnymi drzwiami. Dla gwiazd oczywiście, tylko pytanie, gdzie jest Biedronka? Czyżby nie zdążyła na wywiad? Nie. Owszem, zdążyła, ale w ostatniej chwili. Tam czekał już na nią jej partner oraz sama Nadia. I nawet bohaterowie zwrócili się do siebie żartobliwie. Biedronsiu, kotku. Ach, widać, że pod publiczkę. No nie spodziewałem się tego po tobie, moja droga. Oj, nie spodziewałem się. Jak wiemy, Biedronka przyszła tu jedynie w celu oświadczenia mieszkańcom Paryża, że razem z Czarnym Kotem będą ich ochraniać oraz mogą na nich liczyć, że pokonają władcę ciem, który, jak się okazuje, faktycznie nudziło mu się to, chłopak włączył telewizję i postanowił obejrzeć wywiad, żeby wesprzeć jego, w cudzysłowiu, przyjaciół. Ale wracając do naszego gorącego wywiadu. Wywiad rozpoczął się pytaniami od fanów, lecz nie najlepiej się to potoczyło. Fan numer 1, Chloe, pomijając jej przechwałki, zamiast zadać im pytanie, to chciała się tylko z nimi przywitać. Mina mówi wszystko, a z Alią było śmiesznie. Wróć z Alią i Manon. Tamta też wciśnęła się w kadr, a jej mama zdziwiła się i zapytała, gdzie jest Marinette. No, Mina mówi wszystko, jak widać nic nie szło po jej planie, więc Nadia, aby uzyskać jak największą oglądalność i ratować swoją posadę, a prościej mówiąc swój tyłek, pyta wprost naszych bohaterów, czy są parą oraz argumentuje to zdjęciami, a prościej mówiąc, wszyscy na to czekaliście, hot newsy. Biedronka stanowczo zaprzecza, a jej partner dodaje, że to tylko kwestia czasu. Ja ci dam kwestię czasu, ty parówko, precz mi. Koty. Biedronce to oczywiście się nie podoba. Jak widać po zdjęciach, Czarny Kot dowiaduje się również o tym, że jego ukochana już go raz pocałowała. Pamiętamy odcinek Mroczny Amor. Biedronka mu odpowiada, że niezbędne to było, aby go uratować, nic więcej. Cała sytuacja tak się potoczyła, że Biedronka oburza się i wraz ze swoim partnerem opuszczają studio, a biedna Nadia traci swoją posadę. Po wyjściu warto też wspomnieć o dobrej postawie i propozycji Czarnego Kota, no bo gdzie najlepiej zaprosić swoją ukochaną na randkę? No oczywiście na lody. Poleca Czarny Kot. Wiecie, kto w takich sytuacjach działa? No nasz władca ciem. Jest to idealna okazja, by przejąć nad Nadią kontrolę. Ta zostaje przemieniona w Prime Queen w celu zdobycia jak największej oglądalności. Jak możecie zauważyć, Nadia posiada zegarek, który może kontrolować oglądalność swojego programu. Im wskaźnik większy, tym lepiej
dla niej. Jako super złoczyńca zyskuje moc przemieszczania się przez monitory oraz jest gotowa zrobić wszystko, aby udowodnić, że Czarny Kot i Biedronka są parą. No, kto tu jest pierwszy na liście do porwania? No, Chloe. Porywa ją i robi z niej zakładniczkę, a jak to mają w zwyczaju nasi bohaterowie, oczywiście ruszają jej na pomoc. Tym samym dając się złapać w pułapkę, którą jest pędzący 350 km na godzinę pociąg miejski Paryża. Żeby naszą Chloe ratować, trzeba będzie zagrać w grę prankiem i troszkę poudawać, dlatego też Biedronka łapie kota za rękę i wyznaje Nadii, że oni są parą i się kochają. Patrząc na minę kota, pewnie jest w kocim niebie, hehe. Troszkę żarcik, ale mniejsza. Jest to oczywiście gra, tak jak wspomniałem, żeby zwieść Nadię. Biedronka spada na kota po zatrzymaniu kolei metra, a on zaczyna mruczyć i ja na 100% jestem przekonany, że to tylko jego brzuszek. Na 100%. Jako że Biedronka wpadła na genialny pomysł, który oczywiście spodobał się Czarnemu Kotu, to również on wpadł na genialny pomysł. Czarny Kot próbuje pocałować Biedronkę, jednak ta odrzuca jego starania za loty. No, oj biedak. Nasi bohaterowie, podążając za Prime Queen, trafiają do spiżarki w hotelu taty Chloe i kolejną osobą do porwania jest, uwaga, Alia. Jakby się mama Manon dowiedziała, że ona teraz sama siedzi w domu, oj, to by było krucho z Marinette, naprawdę. Tutaj dochodzi do drugiej próby pocałunku kota z Biedronką, może teraz się uda, ale wiecie, wyszło jak poprzednim razem, czyli się nie udało. Biedronka używa swojego szczęśliwego trafu, taśmą z pudełkiem po pizzy zaklejają monitor w spiżarni, żeby przychytrzyć Nadię. Udaje im się to, ponieważ Nadia do nich schodzi, a oni ją szybko pokonują, czyli jak zawsze. Czarny Kot dostał życiową rolę w tym odcinku, a było mówione, będzie on ważniejszą postacią w sezonie drugim, no i niszczy przedmiot, w którym ukrywa się Akuma, a Biedronka wypędza złe moce. Na koniec oczywiście mówią swoje słynne zaliczone i przybijają sobie żółwika. Marinette wraca do domu i przeprasza Alię za swoją długą nieobecność, w cudzysłowiu długą, hehe. Nadia odzyskuje swoją posadę i przeprowadza wywiad z Alią, która oświadcza, że Czarny Kot i Biedronka definitywnie nie są parą, a przynajmniej jak na razie. Ja ci dam. Na razie, ty kurde. Wszystko kończy się dobrze, jak zawsze przyjaciółki wraz z małą Maną siedzą sobie w domu Marinette i oglądają odcinek. Dzięki wystąpieniu Ali w tym odcinku więcej ludzi dowie się o jej lady blogu. Marinette prosi Ali o autograf, a na pierwszy plan wysuwa się mała psotnica, czyli Manon, która również chce dostać podpis dziewczyny. Wszyscy się uśmiechają i są szczęśliwi. Jej! Moi drodzy, napiszcie w komentarzu, czy podobał wam się odcinek 3 pod tytułem Prime Queen, a jeśli tak, to co wam się w nim najbardziej podobało? Dla mnie bardzo fajnie zrobiony odcinek, dobrze przedstawiona relacja superbohaterów, która została inaczej przedstawiona niż dotychczas, bo twórcy zaserwowali nam wątek super złoczyńcą i połączyli to bardzo fajnie wątkiem, można powiedzieć, miłosnym Biedronki i Czarnego Kota. Tak potoczyła się sytuacja w odcinku, że trzeba było grać tak, jak im każą. Więc kto lubi ship Lady Noir, to pewnie byliście zachwyceni tym odcinkiem. Odżywki bohaterów, żarty kota, nieudane pocałunki w stronę Biedronki, mruczenie brzuszka, żeby nie było, no naprawdę sporo tego było. Jeśli miałbym tworzyć swój ranking i porównać dotychczasowe 6 odcinków, które już są dostępne w internecie, to Prime Queen ex aequo z odcinkiem 6. Wypełnicie swoje zadanie, które macie teraz na ekranie, a w kolejnym materiale, albo jeszcze w innym, omówienie 4. odcinka pod tytułem Befana. Zostawcie łapkę w górę i udostępnijcie ten film, żeby dotarł on do większego grona osób, a jak jesteście nowi, to zostawcie suba i dzwona, aby być na bieżąco. Wszystkie social media i źródła macie w opisie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Bye bye.